Ub, koj txiv koj hab sib ntawd na, kuv hais tias ib hlis no mas tau nyiaj kawg li, ib hlis no mas tau txog tsib rau phav nyiaj li no ho. Ntuj, tej ntawd lam dag xwb, koj hnov ua li tus twg ua YouTube nyias tau nyiaj tsib rau phav, yog tsib rau phav nyias kav tsij yuav tau tsheb Vigo, yuav tau tsheb Toyota tej lawm. Es koj niam, koj hais pab npaum li koj, koj pom kiag lawv tus nyiaj ib pob ntawm tes tias tau nyiaj ntawm YouTube na. Tsis tau pom a, lawv hais xwb a. Ntuj, deb nyiam qhov vaj xwb es nyias hais cuag li ntawd li. Es rau ne. Ub, tsis yog cas kuv cia mus tham pem tsev qab rau na. Mus tham pem tsev qab rau thiab. Tsis yog qab los koj txiv, mus tham pem ntev zog. Nqa li os yog ntawd. Los koj txiv, koj thiaj mas mus ib tug YouTube mas los. Ntuj, koj niam, koj me nyuam tais kawm ua YouTube tsi na, koj tsis paub tias kuv yog tus neeg ua hauj lwm na, es kuv niaj hnub ua hauj lwm es 7 moos twb mus es 6 ntuj mam los txog xwb na, kuv twb tsis khoom tso li na. Yog tub nyab, yog nej sib ceg cuag neb na. Niam, peb nyab peb niaj hnub ua taij kuv tias kom ua YouTube ua nam ua movie no, kuv tias kuv neeg ua hauj lwm kuv tsis khoom ne, tab los hais tas zog tias ua kom tau nyiaj li ntxiv no, kwv twg hais rau nws tias ua YouTube yuav tau nyiaj ne, kuv sib cav no xwb no mas. Hais yog niam luag tsuas pab hais kom mus ua YouTube tau ho nyiaj los ntxiv thiaj li tsis txom nyem xwb los cas hais li no mas niam cuag twb qhov niam ua heev hlo rau luag tej lauj no ces neb mam khwv neb. Ntuj, es kawg nyiaj muaj ntau yam no tsis tim tias ua YouTube thiaj tau nyiaj, tsis paub tias ib txhia neeg vim ua YouTube ua movie thiaj sib nrauj neeg tas na. Tej niag riam no, niaj hnub mus hauj lwm xwb tsis khoom los, qhov kiag li npub li npub xwb, tsev tes twb tsis to li. Koj ho riam os. Ho riam niam koj cas? Kuv tias hnub no koj so hauj lwm, hnub no yog vas xaum ces peb niag pas ziab khaub ncaws los puas tas thiab, koj muab ua rau peb thiaj tau pas ziab khaub ncaws no. Ua ntawd niam, kuv ho riam tas mam li ua mas. Ho riam tsuas ua na, cas koj rov qab mus hauj lwm ces tsis muaj neeg ua. Ua ntawd. Ob ho li no nyaj tau nyog na, nkaus li ntse chaw thiab. Ub, tab sis nkaus li peb tsis muaj rau xwb ne. Kom poj niam mus nqa ua kwv zeb kwv rab seb. Koj niam, koj niam, tuaj no kuv koj seb. Twb yog kuv koj tuaj, cov niag pas ziab khaub ncaws los puas tas thiab, hnub no kuv so hauj lwm ces koj mus nqa ua kwv zeb nkawd rab rau los rau kuv ua ib tug pas ziab khaub ncaws peb thiaj tau ziab khaub ncaws na. Ab, koj txiv, xyov nkawd puas nyob a? Puas nyob mas. Nkawd niaj hnub mus ua nam xwb, ntshe lam mus seb puas nyob los. Mus seb puas nyob, yog tsis nyob los kav liam nyob ces nqa tso los, tam no lim thiab los kuv ua tsuag thiab lawm. Ua li ntawd mas ces kuv pais na. Mus tsuag los na. Txiav tsuag mas cas txiav qeeb lauj. Yog li neeg no cas txiav nyuaj saj plaws li a. Mus qhov no, mus qhov no mas, nws yog mus koj cas. Ub, maj mam txiav thiaj zoo nkauj ho, lam tau lam txiav. Txiav qeeb no, paub txiav hab. Koj niam, txiav no, paub txiav neeg li koj twb ua ntev no thiab sab. To to kuv qhov twg los to kuv, mam ua thiaj zoo nkauj los as. Ua ceev ceev ces yuav cas zoo lawm. Niam Ntxawm Zeb, neb puas nyob tsev os? Ub, niam hlob koj tuaj sav. Tuaj los, los tsev os. Muaj tsi los tsev no. Tuaj mas. Niam Ntxawm, ob hnub no txiv Zeb neb ua dab tsi xwb na? Yog niam hlob, wb nim muaj dab tsi ua thiab os, tab sis txij thaum ua YouTube los no ces niaj hnub mus ua nam rau ces nag hmo wb nyuam qhuav mus tau ib lub, ces hnub no wb nyuam qhuav los txiav yuav tso rau xwb. Los niam Ntxawm, yog li neb ua YouTube puas tau nyiaj thiab na? Kuj tau thiab mas niam hlob, Nyob ntawm tej hli koj, yog koj khoom no ces kuj tau li ob peb phav thiab os, yog koj tsis khoom ua no ces tau tsib rau puas tej thiab mas. Ua niam ntxawm, niam ua tau nyiaj mam li ntawd ntag, yog li ces neb kuj ua nam tau nyiaj los ua tej vaj tse zoo zoo no xwb. Tab sis mas niam hlob, tej vaj tse no ces tsis ua nam coj los ua xwb mas. Koj paub na, thaum wb tseem ua nplog zog thiab ua nyab laj zog, ib hlis no tau ib nyuag lab xwb coj los twb tsis txaus siv, wb mam li mus pom pom lawv ua, wb mam noog, lawv mam li qhia qhia wb mam li ua, wb nyuam qhuav ua tau ib ntu no kuj tau tau nyiaj thiab hos. Puas yog na niam ntxawm, yog li ntshe kuv yuav tau mus hais koj hlob Koob es ntshe wb yuav tau tuaj nrog neb ua YouTube thiab es thiaj li tau nyiaj thiaj tsis txom nyem pob. Koj hlob Koob es tab sis ua hauj lwm ib hlis no tau ob nyuag lab xwb thiab mas twb tsis txaus siv li thiab os. Ntawd mas tij, yog koj pais no ces koj ho piav piav qhia rau tij Koob thiab. Yog neb yuav ua YouTube no ces tuaj wb mam li pab qhia neb thiab os. Ua li mas niam ntxawm, yog li ces kuv tuaj ntev thiab kuv rov qab mus tsev lawm. Es kuv tsaus ntuj ces kuv pais lawm. Es pais lawm, tuaj saib peb thiab. Yog koj txiv yawm, kheev lais hlob nkawd kam ua thiab, wb tsis tau ntiav neeg os. Yog thiab mas koj niam, tiam sis ntshe hlob ua hauj lwm ntshe hlob tsis khoom xwb os, yog khoom mas hlob nkawd nrog wb ua tsis tau ntiav neeg thiab. Yog ntshe hlob tsis khoom xwb os. Pab cov poj niam ne, kom mus nqa rauj xwb cas yog lawv tsheej xuab moos no tsis pom los li, yog tseem mus tham pem los yog tseem noj mov cuav zos ne. Poj niam ne kom mus nqa rauj xwb lawv ntev tas no tsis los li. Tej poj niam mas qee siab tsis tau hauj lwm, paub tias tas no lig lig lawm ces los ua pa zaub khaub ncaws. Koj niam, cas koj mus ntev luaj na? Ua txiv, kuv tsuas mus tham pem me ntsis na, mus tham pem ntev zog os. Kuv tias kom mus hauj lwm yog mus tham pem ua tsi ntuj. Kuv mus nqa tog tuaj zaum kuv mam qhia koj. Muab tsis qhia ces qhia tsuag no xwb mas, cas mus nqa tog tuaj zaum na. Ub, koj txiv os, kuv mus nrog niam ntxawm thiab txiv Zeb nkawd tham na, es ob hnub no nkawd ua YouTube tau nyiaj kawg li es nkawd twb ua nkawd lub tsev kauj twb yuav tiav tiag. Ntuj, tej YouTube ntawd leej twg hais rau koj tias tau nyiaj na? Ntshe lam ua si xwb os tej ntawd na. Muaj neeg tag no tseem ua YouTube es leej twg muab nyiaj rau nej na? Ub, koj txiv, koj hab si ntawd na. Niam ntxawm nkawd hais tias ua YouTube ib hlis no mas tau nyiaj kawg li, ib hlis no mas tau txog tsib rau phav nyiaj li no ho. Ntuj, tej ntawd lam dag xwb, tau hnov dua tias tus twg ua YouTube nyiam tau nyiaj tsib rau phav, yog tsib rau phav nyiam kom tsis yuav tau tsheb Vigo, yuav tau tsheb Toyota tej lawm. Ho yog koj tsis pom nkawd twb ua nkawd lub tsev kauj twb yuav tiav los, nkawd tsis ua, ua YouTube tau nyiaj twb ua lub tsev twb yuav laib los, ua lub tsev kauj zoo ho, twb tsis ntev no yuav tsheb thiab os. Tej vaj tej tsev ntshe nkawd npua nkawd luam lwm yam xwb, nim yog tej nyiaj YouTube ib zaug li os ntuj. Ub, koj txiv, xav dab tsi ntau, kuv xav tias wb mus nrog nkawd ua YouTube es thiaj li tau nyiaj no, koj ua hauj lwm los koj nyiaj li tsawg tsawg es tsis txaus noj tsis txaus haus es kuv xav tias yog koj xav li kuv no ces wb ho mus ua ib tug YouTube es wb ho mus nrog nkawd ua nam seb wb ho puas muaj nyiaj thiaj li tsis txom txom nyem no. Es koj niam, koj hais tag npaum li koj, koj pom kiag lawv tuav nyiaj ib pob ntawm tes tias tau nyiaj los ntawm YouTube na? Tsis tau pom a, hnov lawv hais xwb a. Ntuj, peb nyiam qhau vaj xwb es nyiam hais cuag li ntawd li os. Es rau ne. Ub, tiag yog cas kuv cia mus tham pem rov qab nqa rau na. Mam li rov qab mus nqa dua. Mus tham pem tsis nqa rau thiab. Tsis nco qab os koj txiv, mus tham pem ntev zog. Nqa nqa li os yog ntawd. Ub, cas phem luaj na, mam rov qab mus nqa rau xwb mas, cas phem luaj lauj. Ub, tsum xwb thiab mas. cas niam ntxawm nkawd tham ua YouTube tau nyiaj tag npaum no ua rau kuv kub siab ua luaj ne. Ntshe kuv rov qab mus nrog nkawd tham dua pob, ua YouTube tau nyiaj tag npaum na. Ntshe kawg mus nrog nkawd tham dua xwb. Ua koj txiv, koj twb los? Los koj niam. Koj txiv, koj mus nqa puas tau nyiaj thiab na? Laib kawg mas koj niam, tiam sis lub hli no zoo nkaus lub npawb pab niam tais lawv cog cog liaj thiab zoo nkaus tsis laib thiab, laib peb nyuag puas xwb as. Kav liam mas, laib li cas kav liam muab kuv saib. Laib qhov nyuag no xwb os koj niam. Kav liam mas koj txiv, twb ua liaj ua teb tag thiab ces lub hli no pais mam rau rau siab ua. Ua niam ntxawm Zeb nyob tsev los? Ua niam hlob, koj tuaj sav, los tsev os. Ua niam ntxawm, cov nyiaj Suav cov nyiaj ntau luaj na. Niam hlob, twb yog txiv Zeb zoo qhov pais lav nyiaj YouTube los na. Ua, es nej nim ua YouTube tau nyiaj tiag tiag li ntag. Yog niam hlob, hais tsis tau nyiaj tiag hos. Twb yog lub hli no wb mus pab niam tais lawv ua liaj ua teb thiab wb tsis khoom ua tau me ntsis xwb os. Yog tias wb ua tas li ces yeej txhua hli ces yeej tau li ob phav peb phav thiab hos. Ua niam ntxawm, ua cas neb yuav lav tau nyiaj ua rau kuv kub siab tag npaum no na. Tab sis mas hnub ib kuv hais koj hlob, koj hlob muab kuv yws yws yws, nws hais tias ntshe yog kuv dag xwb no, xyov nws puas ua li os. Hais tsis tiag tiag mas niam hlob, koj txiv Zeb los thaum ntawd wb tsis kam ua li mas, wb sib ceg sib ceg sib ceg twb sib nrauj, tiam sis koj txiv Zeb pais pom lawv nqa tau nyiaj no ntau, koj txiv Zeb los wb mam li ua, hais tsis yeej tau nyiaj tiag tiag thiab mas. Tam sim no ces nws yeej tsis kam mus ua Suav thiab Nyab Laj zog li os. Ua niam ntxawm, yog li es txiv Zeb nej ob leeg xwb es nej ua tau li cas thiab, nej ua nram dab tsi xwb na? Hais yog niam hlob, thaum ntej los yeej tsis muaj nyiaj li os, tiam sis wb mus pom pom lawv zog thiab, tam sim no wb ua tau nyiaj es wb kuj ntiav thiab xwb os. Ub niam ntxawm, cas nej hais rau kuv kub siab tag npaum no es. Tab sis mas ub koj hlob es twb tsis khoom li, niaj hnub mus hauj lwm xwb es xyov wb yuav ua tau li cas. Niam tij, yog tij laug neb ua no ces, yog tij laug tsis khoom no ces neb kuj hais dab neeg xwb. Ua li ntawd mas niam ntxawm, cia kuv mam li rov qab mus hais neb tij laug dua ib zaug ntxiv seb nws hais li cas. Li ces kuv tuaj ntes thiab kuv mus tsev na. Mus, tuaj ntes thiab mus tsev os. Ces mus koj tuaj niam hlob. Tij laug. Ua li os. Mas cov poj niam ne, twb yog tsaus ntuj es tsaus cuav zos rau qhov twg cas tsis los ua hmo noj li ne, tsis paub tias luag tej mus hauj lwm los tshaib plab no cas ne. Koj niam, koj tsis mus dab tsi lawm, twb yog tsaus ntuj cas koj tsis los ua hmo noj na? Mus cuav zos xwb koj txiv. Cas tsuas pom cuav zos tas li xwb, tsis paub tias tsaus ntuj lawm tej tshaib plab los ua hmo noj na. Ub, mob siab dhau koj txiv. Laus tag no leej twg tseem ua koj mob siab na? Ub, koj txiv, hnub no kuv mus pom ntxawm Zeb nkawd ua YouTube tau nyiaj tiag tiag li na, hnub no nkawd xam maj lav kiag 300 na. Mob siab dhau li os. Ntuj, ntsoov dag, tej ntawd ces luag lam dag xwb ua si xwb tsis muaj tseeb li os tej ntawd. Los koj txiv, nkawd kiag mas wb mus ua ib tug YouTube mas los. Ntuj, koj niam, Koj me nyuam tais kom ua YouTube dab tsi na, koj tsis paub tias kuv yog tus neeg ua hauj lwm na, es kuv niaj hnub mus hauj lwm es 7 moos twb mus es tsaus ntuj mam los txog xwb na, quav twb tsis khoom tso li na. Es koj qhia kom wb niaj hnub ua YouTube dab tsi na, kuv twb muaj nyiaj hli ne. Cas luag hais li no xwb los cas nws ua heev cuag li rau luag tej li lauj. Koj tsis paub hais tias koj qhov nyiaj hli twb tsis txaus wb siv na. Ces koj yog hais raws nyiaj hli xwb na, yog koj xav tau nyiaj hli loj loj ces koj kuj mus nrhiav tus nyiaj hli loj loj los as. Zoo li kuv no ces nyiaj hli tsawg tsawg xwb ces hais tsis npaum li no xwb las. Cas luag hais no xwb los cas nws ua heev li lauj, kuv tsuas hais kom tau nyiaj los ntxiv xwb na. Koj puas paub tias luag tej ua nam, ua nam ces ua sib nrauj tag li, ua neej puas tas huv li na. Yog tub nyab tias neb sib ceg cuag neb na. Niam, peb yog nyab Pheej niaj hnub los taij kuv tias kom ua YouTube ua nam ua movie no, kuv tias kuv neeg ua hauj lwm kuv tsis khoom ne, tab los hais tas zog tias ua kom tau nyiaj hli ntxiv no, tus twg hais rau nws tias ua YouTube yuav tau nyiaj ne, wb sib cav qhov no xwb no mas. Ua zoo siab hais mas, yog khuv ua los mam li ua, tsis khuv ua los kav liam thiab mas nyab, txhob sib ceg. Ho yog niam, luag tsuas pab hais kom mus ua YouTube es tau qhov nyiaj los ntxiv thiaj li tsis txom nyem xwb los cas hais li no mas niam cuag twb qhov niam ua heev hlo rau luag tej li lauj, no ces nej mam khwv nej. Ntuj, kev khwv nyiaj muaj ntau yam no tsis tim tias ua YouTube thiaj tau nyiaj na. Tsis paub tias ib txhia neeg vim ua YouTube ua movie thiaj sib nrauj neeg tawg tag na. Poj niam na cas mus txim ntxub tas npaum li.